Gila. Iya lah, jangan banyak ngomong. Oke, oke guys, dan video, dan video kali ini kita akan ngomong apa guys ini? Ini kita akan mukbang tumis jantung pisang dan tahu bumbu kuning, Zot. Iya, Ini sangat menggiurkan. Tadi kan kamu udah nyobain ya? iya. Dan rasanya pedesnya pas dan rasanya pas dan ini enak banget, guys. Banyak banget di sini bumbu kuningnya. Tumis jantung pisangnya banyak dan ini sedikit Ya. nasi ya, Jot ya. Ya. Dan di sini juga ada lalaban daun apa ini? Dan salam. Daun, dan itu daun, ya. Oke guys, gak usah lama-lama, langsung saja kita marki. Mari kita makan. Let's go. Sebelum kita makan, Berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Jot. Mari kita santap. Aduh. Angannya ada labu. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Jantung pisang sama. Makan dulu guys. Sekarang jam berapa? Lihat di sini. Baru jam 9. Mantepnya. Ini lalabannya guys. Ini kata minumnya es. Iya. Mantap. Ini namanya outfit apaan, Jot? Pakai kacamata, kalung jam. Outfit apa namanya? Outfit apa ya? Kita tahu tuh. Gak tahu. Ya. Pokoknya mah apa pakai ya. Iya. Berapa kilo? Iya lah. Jangan banyak ngomong. Segar banget guys minumnya. Es teh manis. Bukan teh manis. Kayak jus gula batu ya guys ya. Tahu. Belum di Udah, airnya belum keluar. belum. Udah. Nyamber. Gimana sekolah? Kelas berapa sekarang? Masih kelas 6? Udah. Mau naik ke kelas 1. Tapi besoknya nanti tanggal 15. Kenalan dulu. Lulus gak? Lulus. Nah, kerja ribet sama S guys, atuh nomor double Jot. Jotan. Apa tuh? Takut. Membayar tuh kan? Hah? Kunting membayar. Ada orang guys. Lanjut guys makan. Tuh, bagian aja masih banyak Jot.
Jangan nengok. Biarin. Ini tambahnya campur. Segar. Ngiler enggak tuh? Jangan nyanyi. Enggak. Biar nanti keselak. Hah? Nanti keselak. Tadi menyanyi terus. Tadi pas kesini nyanyi lagu apa, Zat? Lupa. Ini lagi. Ah. Sakit, Zat. Segar. Mantap, mantap. Dah, Itu nambah ke. aku belum. Balik nyanyi sudah. Dah. Lalalalalalala. Kalian kalau makan dendeng pisang bolehin enggak? Kalau aku mau boleh tuh makan. Masa? Aku guys jangan lihat videonya, jangan lupa like, comment, share, udah. Dah.